peugah lé desa. Pemimpin-pemimpin bing, pemangku. Bèk biôh cerita bak mak, biôh cerita bak mak. Makin takut kuah itu peugah bak mak. Dah, tidak baleng. Baleng nyan. Elok, tak indah. Jadi cuma dipendam di batu. Sahabat, mak betul. Biarlah dia berlalu seiring waktu berlalu. Oke, ya. Masalah itu takkan pernah tak ada masalah yang tak terselesaikan. Pasti ada jalan keluarnya. Ilôn peugah that masalah lôn Teungku kiban, bawa rilek. Le that Teungku masalah lôn Teungku, jalani kehidupan seperti biasa. Seiring waktu berjalan, sebesar apapun api berkobar, seiring waktu berjalan tetap dia akan padam dengan sendiri. Akhirnya. Nah ya, bèk woe rumoh mak. Ilôn kuwoe rumoh mak lôn Teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn bahwa lôn ka lheueh kumupake ngon inong lôn Teungku. Geuteupeue lé mak nyan. Nyan tanyong pake inong. Blang cot tunong. Woe keudeh bak keudè nyoe. Trok keudeh, teungoh malam geutok pintoe, "Assalamualaikum." Salam alaikum. Pakon kawoe? Hana cit mak hawa lôn keuneuk éh inoe. Rip ka hana kuéh rumoh mak inoe. Rip ka hana kuéh inoe mak, na éh inoe tigo hawa. Nah, tamong yuk. Tamong dah yuk. Nyan bak pintoe, watèe geutôp pintoe lé mak nyan, peue keu latih mak nyan, pasti balik mubaki ngon inong. Geuteupeue lé mak. Keujeuet geuteupeue, mak lé nyan cit buet. Payah dah. Pengalaman yang pernah terjadi menjadi pelajaran bagi hidup kita di kemudian hari. Maka bèk teubiet dari rumah tuan. Nah ya, dan ibu-ibu para mertua juga demikian. Kalian bila ingin keluarga anak kalian bahagia di kemudian hari, kalian para mertua, terutama bagi mak tiga linto, jangan terlalu jauh masuk ke dalam keluarga, ranah keluarga anak kalian. Sebab rata-rata keluarga aneuk nyoe hancur karena ikut campur orang tuanya di dalam. Hana payah awak nyoe rabe lé kamoe. Kamoe ka rayeuk. Hana payah neuseutèl lé kamoe. Ka kamoe tu'oh seutèl. Nyoe teuntang-teuntang seutèl. Bèk ka jubah inong kah, inong kah royal, ka jubah mak. Nyan bèk ka simpan, bèk ka peumanja inong kah. Kami seorang suami itu mau seorang perempuan nikah dengan kami, mereka ingin dimanja. Kami tahu di mana posisi kami. Le dak habéh péng aneuk cucu. Kamoe teupeue péng kamoe le habéh. Kamoe mita cucu habéh. Apa? Hei, dak aneuk cucu jangan tunggu, kemudian inong tukang habéh-habéh péng. Hei, dak aneuk cucu sayang, dak tunggu aneuk cucu. Meunyoe sayang keu aneuk, bèk hei aneuk tanyong keu, bèk tanyong. Cok masalah umpang, hojak meh. Nyet kali dia. Jangan terlalu kalian tu dalam masukkan keluarga anak. Kami tahu betul bagaimana cara kami membina rumah tangga kami, memperbaiki rumah tangga kami. Kami tak besar. Dan meulintèe nyang inong lagèe nyan cit, bèk lipèh dak ôn linyueng ayo. Ban biôh geupeugah lé mak tuan, guna cit hana payah. Saba dah. Lôn dai babeh péng aneuk lôn lé si inong nyan, trok haba nyan bak tanyoe. Bèk urat, teungab dah, babeh ju bèk. Iji meunan iji. Jadi Teungku sabe geupeugah keu lôn lé mak tuan lôn, kiban Teungku teun. Kahèk kuteun Teungku saba. Sampai pajan lôn saba Teungku, sampai maté mak tuan. Sampai maté. Biasa jih mak tuan nyang agak-agak lagèe nyan bagah maté. Rip. Iya. Ya kan? Pantau saja mereka dari keadaan di luar. Kalon dari luar. Nyoe ka meucupet aneuk peudeungoe. Meunyoe yôh mantong muka bah inan. Lagèe nyan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang pertama, Dek, jangan kalian keluar dari mertua kalian, dari rumah mertua kalian ketika kalian pagi ngon inong. Yang kedua, meunyoe tapuwoe sipeue-peue, tapuwoe sipeue-peue. Nah, tabloe keu upi ubi. Tabloe keu upi bobi. Tabloe teungoh kilo. Nyan bèk teungoh kilo tabloe, bèk teungoh kilo tabloe. Bak silubu bloe sikilo pun dua boh teumpat. Untuk peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Bèk teungoh kilo tabloe peutamong lam kama, pajoh ngon inong, su keuripik teuga adat. Pulang teungoh malam tabloe, kak, kak, kak. Mak tuan nyoe gleh that nyoe ya. Mana keripik dah na. Tapi hana itu di. Maknanya apa? Kita membuka kepelitan kita sendiri, aib kita sendiri kepada mertua kita. Peue dua boh, peulam inong tanyoe na adé. Peue dua boh peuduek nibak ruang tamu saboh, peutamong lam kama saboh. Singoh nyan pajoh lé adé inong, kan? Pajoh lé mak tuan tanyoe. Meunan, bèk peue saboh. Meuri that kriet tanyoe. Pelit kita itu, meuri. Meuri, meuri. Deuh. Nah, itu. Peue dua boh. Bèk inan tayue lam kama dua-dua tanyoe. Inong lôn hawa mi goreng, mi goreng, mi goreng, mi goreng, mi goreng, ha? Mi goreng. Goreng peue goreng? Mi goreng. Inong lôn teungku hawa mi goreng teungku. Telepon lôn, lôn kena diri. Dia dengar, "Bang, bawa pulang mi goreng satu, Bang. Hawa that lôn." Watèe kucèk péng cit 10 ribèe nyang na. Meunyoe kupuwoe dua boh, han sép péng. Meunyoe kupuwoe saboh, masalah lagèe bunoe nyan kiban teungku, kubèk kupuwoe, meunyoe tan kupuwoe teungku, tinju abah inong. Ini kan bos simalakama ini. Takeuneuk bloe dua tan péng. Takeuneuk bloe saboh deuh dak ayak tanyoe. Takeuneuk hana bloe ancu tanyoe. Nyang kiban teungku? Na cara. Kiban cara jih teungku, bloe saboh bungkôh dua boh. Kiban cara bloe saboh bungkôh dua boh? Awak warong itu, oh. Padit saboh bang, 10 ribèe saboh. Pakai peumanok? Hana bang. Kosong doang. Hanjeuet baju peumanok inong lôn gatai, padahai tan péng. Padit saboh bang, 10 ribèe saboh. Oke, bambu saboh, bambu poh dua boh. Maksud kan, saboh mi dua boh bungkôh. Jadi, 5 ribèe saboh bungkôh. Nanti peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Dia nyan ni singoh, pajoh lé mak tuan dia, pajoh. Inong dia jak bak dapur pun lé tuan dia. Dah mangat mi dua di lakoe ka bukan. Pas, bumbu pas, keueung pas, tapi dik dah, dik, dik dah. Man dak le bacut cit sampah. Tapi dik dak, Pak, boleh lakoe ka, boleh lakoe ka, dik dak ni. Boleh lakoe. Tanyoe inong bèk dak buka. Tinggai peugah mak nyoe cit model nyan mi, mak. Beuklam padahai nak bloe dua boh, mak, mak hana lé. Hana lé péng tu. Nah, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kita udah mau kan ini ya. Setelah 3 hari tinggal di rumah mertua, Abdullah ketika itu membawa pulang Siti Aminah ke kota Mekah, ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Kemudian ka geupuwoe bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Nah ya, di bulan Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi, ketika Nabi lahir ke permukaan bumi. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat nyan keuh mula pertama Nabi kita yang mulia berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau, Siti Aminah. Nah, nah. Jadi nyang bicé bak Aminah, Aminah meungandong soe? Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong, Ibu. Ini pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji. Dalam kitab Al-Barzanji nyang tabaca-baca, tapi nyang geubaca lé aneuk tanyoe bunoe nyoe, baca teulau. Lam nyan na geukheun keu Aminah hana geuteupeue bahwa Aminah nyan teungoh meungandong. Sebab Aminah meungandong hana sakét. Hana sakét kieng, hana mual, hana sakét ulèe, hana mumang, hana mabök, hana meungantok. Pokoknya hana mandum. Pakon Aminah meungandong hana sakét-sakét, Teungku? Karena nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil alamin. Itanyoe pakon sakét-sakét Teungku, wajar soe dalam nyan. Kadang cit pancuri tujoh. Kita ngobrol lah. Ada, ada. Tapi na cit nyang ulama-ulama lah nyan, ulama-ulama. Nah, ya. Yang memberitahukan kepada Aminah itu siapa? Ada yang mengatakan, saboh riwayat, suara yang hawatif. Suara hawatif itu suaranya ada, tapi yang berbicara tak nampak. Na nyang peugah Nabi Adam nyang bite. Nabi Adam nyang bite. Tajok jih Nabi Adam nyang bite. Di bulan pertama itu ketika Aminah sedang tertidur, di antara tidur dan jaga, datanglah Nabi Adam. "Assalamualaiki ya Aminah," kheun Nabi Adam. Kheun jaweueb Aminah, "Alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot Aminah, "Oh, Nek Dam." Nek Dam. "Aminah, beugata teupeue bahwa gata jinoe teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyan rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata nyan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Riwayat laén geupeugah meunoe, "Taboh nan aneuk gata nyan Aminah Muhammad, karena di penduduk langit namanya dikenal dengan sebutan Ahmad, di penduduk bumi dia dikenal dengan sebutan Muhammad." Teukeujot Aminah, nyang teungoh meungandong. Akhirnya keesokan harinya, Aminah geubite bahwa gobnyan teungoh meungandong. Ha, gini. Jadi, geubite bak abang, bak lakoe, lakoe bak inong, bak peurumoh abang lakoe, geubite bak keuluwarga, geubite, geubite, geubite bahwa gobnyan teungoh meungandong. Bak watée nyan. Akhirnya, ibu bapak, sampailah berita ini ke telinga ayah mertua daripada Aminah, yaitu Abdul Muttalib. Tersenyum beliau, tersenyum bahagia karena keturunan Abdullah sudah ada di dalam kandungan yang mulia Siti Aminah. Tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geukheun lé Aminah. Bahkan orang ini paling spesial, paling ditunggu-tunggu oleh Aminah, yaitu soe? Abdullah. Keujeut Abdullah Teungku hana geubite lé Aminah watée nyan, karena bak watée nyan Abdullah tak ada di tempat. Kemana? Sudah pergi berdagang ke Syam. Ya. Ka geujak beurangkat, jak mita raseuki untuk menghidupi keluarga kecilnya. Tapi ibu bapak, ana urid wa anta turid, wallahu fa'alun lima yurid. Pulang Abdullah itu tinggal nama. Jadi bak watée nyan lagée nyoe, pergi membawa bekal tapi pulang tinggal nama. Bak watée nyan, keluarga kelompok daripada yang berangkat Abdullah dan kelompok nyan keudeh u Syam sudah tiba di kota Mekah. Datang Abdul Muttalib kepada kelompok itu. Ternyata watée nyan geukalon lé Abdul Muttalib hana aneuk gobnyan lam kawan nyan. Geutanyong watée nyan, yaitu bak ketua kelompok. "Pat aneuk lôn? Bukankah dulu kutitipkan Abdullah kepada aneuk, kuyue kalon, kuyue jaga bak gata? Nyoe hana woe aneuk lôn, pat aneuk lôn?" Geukheun lé ketua rombongan, "Minta maaf Abdul Muttalib, sedang kami pulang dulu. Bak watée nyan Abdullah jatuh sakit, tak memungkinkan kami membawa dia pulang. Kemudian lheueh nyan kamoe tinggai Abdullah di gampông Bani Adi di tempat famili gata, wahai Abdul Muttalib. Dia sedang diobati di sana. Mungkin kadang padit uroe, siminggu, 2 minggu teuk kadang dia intat Abdullah ke sini ke kota Mekah." Hana mangat até Abdul Muttalib, watée singkat cerita, dipanggilnyalah abang Abdullah bernama Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, pergi tengok adikmu nak, dia sedang sakit di kampung Bani Adi." "Baik ayah, gét ayah." Berangkat Haris ketika itu ke sana. Tapi betapa terkejutnya Haris ketika sampai, ketika trok keudeh u gampông Bani Adi, bak watée didapati oleh Haris bahwa adiknya telah meninggal dunia. Geukheun lé ureuëng po rumoh Haris, "Berita ini sudah kami sampaikan, sudah kami kirim ke kota Mekah. Mungkin gohlom trok Haris. Adikmu sudah meninggal dunia. Ya sudah kami kuburkan, sudah kami kebumikan, yaitu di perkuburan An-Nabighah." Tawoe Aris, tabite bak ayah gata. Usaha kamoe ka sép harôh teuubat adék gata. Kami sedih dengan kehilangan Abdullah. Kemudian pulang Haris dengan linangan air mata ketika itu. Kemudian geutanyoe peugah bak Abdul Muttalib. Meunan geuteupeue beurita nyoe lé Abdul Muttalib, abang. Tanpa sadar, pipi beliau basah dengan air mata. Satu sisi beliau sedih karena kehilangan seorang anak yang sangat beliau sayangi. Di sisi laén beban pikiran, kiban cara lôn peutrok bak Aminah lakoe hana lé, sementara Aminah jinoe teungoh geumeungandong. Nyan, teungoh geupike-pike lagée nyoe lé Abdul Muttalib, kiban cara lôn peugah bak Aminah. Pada akhirnya, Abdul Muttalib memberanikan diri datang ke rumah Aminah. Aminah, na lôn tuan ayah. Nyoe keuneuk tanyong bak gata nyoe, inoe keuh mangat tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama, nyang yakin keu Tuhan. Inoe keuh leubeh ureuëng inong lagée nyoe. Aminah, na lôn tuan ayah. Apa engkau yakin nak? Peue gata yakin meutuwah, peue mantong nyang geujok lé Allah keu tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe? Lôn yakin, ayah. Peue tayakin meutuwah, peue mantong nyang geucok pulang lé Allah daripada tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe nyoe? Yakin lôn, ayah. Anak, Aminah, peue yakin gata nyoe? Sesuatu yang sangat tasayang, sesuatu yang sangat taharap beuna sajan tanyoe, ternyata Allah mengambilnya kembali. Peue yakin gata meutuwah bahwa nyan sesuatu yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe? Ketika pertanyaan yang ketiga ini sampai di telinga Aminah, terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin ayah sampaikan kepada saya, Ayah? Peue nyang keuneuk yah peugah bak lôn, ya?" Geupeutoe Abdul Muttalib bak Aminah, "Nak, bersabarlah meutuwah. Suamimu telah kembali kepada Allah." Ban geudeungoe nyoe lé Aminah, cucuran air mata membasahi pipi beliau yang cantik itu. Bak watée nyan kakak ibu dan tuan banmandum, Aminah geumo bukan tak reda dengan keputusan Tuhan. Tapi beliau bersedih. Satu sisi beliau kehilangan seorang suami yang baru menjadi suami beliau. Di sisi laén kakak ibu dan tuan banmandum, sedih Aminah karena gohlom meuteumé geupeutrok bak Abdullah bahwa dia sedang mengandung. Geumo Aminah, mandak tanyoe dak ka rasa lôn kamoe jih, tanyoe kamoe jih. Apalagi Aminah akai lakoe geuh, itanyoe nyang akai lakoe meujahanam kamoe jih. Kamoe jih. Man sayang hana sayang nyan laén. Nyoe ibu-ibu kan, lakoe tanyoe pamit bak tanyoe beurangkat dari noe keudeh u Malaysia. Trok u Malaysia trok telepon bak tanyoe bahwa lakoe tanyoe ka hana lé, ka geutinggai donya. Sayang ureueng tanyoe peuhan. Kamoe peuhan. Kamoe sayang tanyoe. Lakoe tanyoe. Nah, tapi, nah tapi. Lakoe jroh. Lakoe tanyoe woe iblang ipeutapak tanyoe woe bak keudè icamba tanyoe sigoe tanyoe tiep malam keunong teunak. Meuninggai. Na weueh tanyoe? Na deungoe? Sayang mereka. Ibu-ibu, kalau ke akai lakoe, ibu-ibu na sayang keu lakoe? Na sayang keu lakoe? Bapak-bapak? Agak akai ya nak gitu. Kon, kon dulu. Nak gitu. Nampak juga. Lakoe, lakoe jroh. Itulah. Tapi meunyoe na lakoe tanyoe ipoh tanyoe sabe, tipak tanyoe, kemudian keunak tanyoe, kemudian pokok tak ada perlakuan yang baik terhadap kita. Meuninggai. Weueh. Han. Tamong? Han. Mo. Pasti mo. Mo pasti. Cuman mo kon mo sedih. Mo untung. Mak dia nyoe. Untung. Kita jangan tertipu dengan kulit luar. Kulit luar itu sering menipu. Ya. Kadang-kadang tidak ureueng inong watèe meuninggai lakoe, kadang-kadang geumo, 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 ada piôh-piôh mo. Ada piôh-piôh mo. Tapi kita kalon setia, tak inong nyang sayang, tak lakoe, ulang tende. Kadang pun lagi. Pakon teulat neucok, ya Allah. Pakon teulat neucok. Ka Tuhan, lagèe nyoe neucok atau nafsu lom keudroe pada anak muda biôk dilèe, ya Allah. Sama lagèe lakoe meulinggai inong, meulinggai peurumoh. Na agam meulinggai peurumoh. Ha? Watèe ka meulinggai geumu agam nyan dong, keu bak pintoe nan mu, keu kujok mu. Kemudian watèe lheueh geupeukubu inong, tiep uroe geujak bak kubu. Tiep uroe geumè ie saboh cirek, saboh ciriek, saboh ciriek ya, ciriek. Ciriek. Ha? Ciriek. Ciriek. Kamoe cirek. Mè ie lam teumpat, kemudian jak bak kuburan siram. Bismillahirrahmanirrahim. Siram air. Allah taraha wa barallahu muzjaha wa ajal jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Siram, tadi siram, tadi. Itanyoe kon 3 minggu, 2 minggu takalon, takalon bak kuburan lewat tanyoe na. Kalon, takalon. Kan teuingat tanyoe, mak seutia that agam nyoe. Nyoe lagèe nyoe keu lakoe lôn, ya Allah. Dari donya kon seutia sampai ka hana lé peurumoh tajak saweue-saweue bak peukuburan. Tapike kon seutia dah, ya? Nyan ibu-ibu nyan tapike kon seutia. Tapi gohlom teuntèe. Kadang, tapi nyan seutia-seutia cit. Tapi karena tujuan laén. Geujak siram kubu tiep uroe kadang supaya bagaih timoh naleueng. Jeuet meukawen saboh teuk. Kadang teuntèe. Sekarang siram kubu, nunggu timoh naleueng, nunggu timoh naleueng, nunggu timoh naleueng. Kemudian ada timoh kutakut ijok ligok dan dia, ya Allah. Jadi, kulit luar itu sering menipu sebenarnya. Tapi dengan kulit luar itulah kita tahu apa yang ada di batinnya. Gitu. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka jadi ibu abang-abang, itanyoe kon, tanyoe agam nyoe. Jadi kalau bisa, jaga istri kita baik-baik. Karena itu ladang amal kita. Ini ada. Sebab gini. Bèk sampai inong tanyoe watèe maté tanyoe han meulah. Ha, gitu. Dak jeuet watèe maté tanyoe beumeurasa awak nyoe keuhilangan. Bèk meurasa beuban keu tanyoe. Jadi tanyoe agam nyoe, bang, tanyoe agam nyoe dak jeuet kalau bisa, ya. Ketika kalian sakit, jangan terlalu bingkeng. Bèk bagah-bagah beungèh. Bèk teunak-teunak inong. Tanyoe inong lagèe nyan cit. Jaga lakoe awak nyoe. Nah, jaga. Sebab meunyoe malam nyoe tamarit tentang seutia, ya, bang. Bila tabandeng seutia agam ngon seutia inong, Teungku, toh seutia inong ngon agam, Teungku. Meunyoe malam nyoe tajaweueb, bukon lôn bela inong kon, teutap seutia ureueng inong ngon tanyoe agam. Teutap seutia inong. Teutap seutia inong. Ci kalon inong tanyoe meunyoe tanyoe sakét. Ék jikeumiet tanyoe, ék jikeumiet. Mè tanyoe rumoh sakét, ék jiduek inan. Cuba kalon tanyoe agam watèe inong sakét, tateumeung duek bak keudè kupi. Inong yue mita ubat, mita ubat lom di, oh, tak boleh ni, mita ubat ma tadi. Mita ubat mak tadi. Apa lagi ya? Pingan, pingan, patah kena, ya. Patah kena, pingan. Teungoh malam tanyoe sakét, dah peugah. Pingan nyoe, patah kena 60 M, pingan. Bèk meugidong. Duduk kena, mana? Lam keadaan teungeut, watèe nyan geupicék, geupicék. Kadang-kadang salah picék. Padahai kau picék ureueng tanyoe, padahai benda gulé. Leumiek dak go, kon nyan nyoe. Picék, picék. Kadang-kadang lam teungeut lagi peunoh-peunoh picék. Kadang-kadang boh kayu. Tapi ujung ka jeuet, ka sayang tanyoe keu jih. Tapi jih inong ka nyan budak. Peugoe tanyoe. Sayang. Beudôh ya. Keu jeuet. Picék. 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 Gob keureuja kah nyang sakét. Kayèe nilai, kenapa picék? Itulah kita, itulah kita laki-laki. Tapi ingat, kesetiaan seorang istri terhadap suami akan mudah menghilang lagèe tabalik tapak jaroe apabila hati mereka kita sakiti. Meunyoe inong ka beungèh keu lakoe, nyoe leubeh parah daripada rimueng gadôh aneuk. Harimau kehilangan anaknya. Kenapa? Jadi makanya dengan demikian jaga mereka baik-baik. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar mangat bagah ka ibu. Jadi watèe nyan Abdul Muttalib, Abdullah, Abdullah ka meuninggai. Watèe nyan berjalanlah kandungan Siti Aminah itu selama 9 bulan 10 hari tanpa didampingi oleh seorang suami. Hana inong, hana lakoe. Jadi, di tidur gobnyan watèe nyan. Tapi Allah tak membiarkan ibu seorang Lahirnya baginda Nabi Muhammad. Bak Nabi tanyoe lahé, peue lahé, pajan lahé Nabi tanyoe? Senin. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj? Hah? Nabi Isra Mi'raj pajan? Senin. Nabi lahé Senin. Nabi Isra wal Mi'raj? Senin. Senin. Nabi tanyoe wafeuet? Senin. Ban lhèe Senin. Cuman, Nabi tanyoe wafeuet Senin. Dikuburkan jenazah baginda Nabi oleh para sahabat bertepatan pada hari Rabu. Uroe Rabu baru geupeukubu. Senin wafeuet, Rabu geupeukubu. Keu jeuet na tunggu, mapa kuteupeu na lôn inan. Bila dah peudayong lôn teungoh malam, deungoe dah. Abu. Man jeuet Teungku tapeukubu jeunazah Teungku lagèe nyan Teungku. Lheueh meuninggai Senin, hana halangan sapeue, tapeukubu Rabu, trép lagèe nyan jeuet. Meunyoe bak Nabi jeuet. Meunyoe bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Keu jeuet bak tanyoe han jeuet Teungku? Karena Nabi nyoe beda ngon tanyoe. Jasad Nabi nyoe geupeumulia oleh Allah. Oleh Allah. Pakon geupeumulia? Karena ketika udép dalam donya, tuboh nyoe mengandung roh yang sangat amat mulia. Maka ketika roh mulia, tuboh pun ikut dimuliakan oleh Allah. Meunyoe tuboh ka geupeumulia oleh Allah Taala, tubuh ini tak akan membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeutoe keunan, lalat pih hana jak dong keunan. Beda ngon manyèt tanyoe. Bèk dua uroe, siuroe ujoe prong han masak ai. Dua uroe meukeumanoe lé nyan. Makanya bak tanyoe han jeuet. Ha, oleh karena demikian, Nabi geuyue bak tanyoe padit-padit boh hal nyang geuyue peubagah-bagah. Pertama, meunyoe trok watèe seumayang, geuyue seumayang jeuet beubagah bèk sampai tinggai. Nyang kedua, meunyoe tanyoe na aneuk gadih di rumoh, na ureueng teuka, jok ju. Bèk peuteun. Nyoe aneuk gadih tanyoe umpama ka tamat SMA, umu 18, 19 thon, ka jeuet nikah bak KUA umpama jih. Sabab syarat nikah bak KUA nyan 19 tahun. KUA nyoe cit na dong tubu, geupeubuet 19 thon. Padahai tanyoe meunyoe aneuk nyoe ka balek ka jeuet tapeukawen. Beutôi. KUA nyoe geupeubuet lagèe nyan, Menteri Agama geupeubuet lagèe nyan, kakak ibu umu 19 thon, agar tak terjadi sesuatu yang tak kita inginkan. Contoh jih toh Teungku, paki lam rumoh tangga, dak jeuet aneuk inong nyoe beuka dewasa biôh, beuka maklum, beuka muphom. Umu 15 thon kon jeuet tapeukawen Teungku? Jeuet, tatakot enteuk. Takot nyoe. Itu ah. Nyan. Ngertilah kalian? Ngertilah. Kan? Jadi meunyoe ka umu 19 thon aneuk tanyoe Teungku, na ureueng teuka kiban Teungku, jok ju. Pakon? Di ketika aneuk tanyoe kakak ibu dan tuan bandum ka baligh, tak kita nikahkan seorang anak perempuan, dia bermaksiat kepada Allah tanpa kita jaga, maka maksiat yang dia lakukan oleh seorang anak perempuan, kedua orang tuanya akan ikut menanggung maksiat itu. Maka jih keunoe desya pré. Teungoh lam teungeut tanyoe na desya daripada aneuk nyang teungoh maksiat di luar sana. Maka sigohlom maksiat nyang trok bak tanyoe, desya nyang trok bak tanyoe, pulang laju. Peuleueh droe tanyoe. Jok lakoe. Meunan. Qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halan. Na ka nikah, lôn teurimong nikah aneuk bapak si pulan ngon jeulamé 10, 20 manyam meuh tunai. Tapi sah. Tertundaklah kewajiban seorang orang tua terhadap suaminya ketika itu. Glah tanyoe ngon Allah Taala. Lagèe nyan. Di kubu-kubu desya inong kon tanyoe tanggong, soe cit lakoe. Pakon lakoe Teungku, soe yum kawén lagi. Ya. Makanya meunyoe na aneuk inong geupeugah lé Nabi, meunyoe na ureueng teuka, na ureueng galak, tem meukawen, jok ju. Ilôn Teungku ka umu aneuk lôn Teungku ka 30 gohlom na ureueng teuka Teungku, nyan kiban Teungku? Nyan. Aduh, ayo. Oh, nyan lah, nyan, nyan, nyan. Makanya lagèe nyoe ka ibu, lagèe nyoe dia. Ibu, bapak, ni lakèe maaf. Kon lôn, bukan saya merendahkan kalian, tidak, kon untuk tujuan lôn di kon nyang laén. Tapi nyoe untuk antisipasi agar maksiat itu berkurang di permukaan bumoe nyoe. Nyan. Meunyoe tanyoe na aneuk inong kakak, na ureueng teuka, bèk meuhai that jeulamé. Inoe padit jeulamé biasa? Ha? 20? 30? 30? 20? 15? Ha? 15 manyam? 15 manyam? Oh, 15 manyam kali 6. 15 manyam kali 6, 70, 70, 70, 90 juta. Man 90 juta nyoe model aneuk muda tanyoe, demi. Yalah, aneuk muda teuh. Geutanyoe dek beuna péng 150 baru bisa tameukawen. Man 150 tamita péng. Nyoe macam keuadaan jameun. Tajak ék ngon bot gob, tajak mubot tanyoe. Beusut bot-bot gob hana teumé. Maka bèk trok nyan dulu. Ubit itu. Nyoe dah kok proposal dulu. Nyoe untuk adik-adik yang muda-muda di luar sana yang mereka ingin menikah tapi uangnya tak cukup. Mengertilah kalian. Muphom awak nyoe. Han sayang awak nyoe kalon aneuk muda nyang payek-payek nyoe. Awak nyoe rencana keu meukawen péng dah. Maka jadi gini. Oh, lôn aneuk lôn Teungku S1 Teungku. Makanya pupuk nyoe jeulamé aneuk lôn 20 manyam Teungku S1. Lôn ka habéh péng pupuk kuliah di Banda lé Teungku. Ka lheueh wisuda, ka lheueh cok ijazah Teungku. S1. Lé habéh péng awak nyoe, nyoe lakèe gantoe bak kamoe. Bak awai nyoe. Mak S1 Teungku. Awak nyoe pikir meuyum dah S1 ah. Lam-lam meusipeue S1. Tak tunggu apa tu dah. Jangan kalian menganggap S1 itu besar sekali, tak. Oh, lôn keluarga lôn mulia, Teungku, mulia keluarga lôn, Teungku. Nah, yang paling mulia dalam dunia nyoe dibandingkan keluarga Rasulullah. Tanyoe yakin keluarga nyoe paling lebih mulia daripada keluarga Nabi? Keluarga yang paling mulia di permukaan bumi dan di langit tak lain, yaitu keluarga Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi peue jeulamé aneuk gobnyan? Fatimah itu satu-satunya anak beliau, Fatimah, ketika nikah dengan Sayyidina Ali. Dirham, bukan dinar. Kon, peucit, cuman sebatas baju perang yang diberikan oleh Sayyidina Ali. Cuman bajèe perang. Baju perang. Yang kemudian baju itu dihibahkan kembali oleh Fatimah kepada Sayyidina Ali. Nama lain Nabi tak. Maka Nabi mengatakan peue? Sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Yang paling gét mahar. Nyan nyang paleng gét inoe. Nyang paleng gét, keu gét-gét agam, agam. Nyang paleng gét agam ialah laki-laki yang paling banyak memberi mahar kepada istrinya. Balik. Padit jeulamé dik, biasa di gampông lôn bang kon 15, 20, ma meunyoe bang keuneuk keu lôn bang, lôn an ramai that, limong manyam mantong bang. Ha. Inoe. Padit jeulamé kah, 15 bang, 20 bang ék. Agak. Padit jeulamé kah, limong bang, dua seungoh jeuet, anco agam. Makanya gini, agama itu sebenarnya ingin mendidik kita. Agama itu sebenarnya ingin mendidik kita. Inong sayang keu agam, jangan kalian beratkan kami di bidang mahar. Agam sayang keu inong, berikan sesuatu yang ada pada kalian kepada istri kalian. Begitu. Nah, muphom kan? Bék inong jipeubuet lakoe di bidang jeulamé. Lakoe meunyoe na raseuki, jok keu inong. Dan jangan pelit dengan keluarga kalian. Itu sebenarnya kesimpulan yang syariat ingin ajarkan kepada kita. Maka ié keunyoe. Meunyoe tanyoe kadang kali tameukawen na leubeh raseuki tanyoe biu adék. Na kadang-kadang rencana keuneuk bloe méuh, bloe ju keu inong tanyoe. Bloe ju. Ibu-ibu meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe jak u Bireuen teungoh beungoh jak bloe méuh 10 manyam, na galak até awak nyoe? Galak. Seunang até awak nyoe? Ha, dengar apa? Ha, jaklah besok. Apeng, apeng. 10 manyam. Awak nyoe galak berhias. Perhiasan yang mesti dihias. Bukan untuk dinampakkan kepada orang lain maksud jih. Geutanyoe tapakèk méuh geubloe lé lakoe nyoe tapakèk sagai, kami memakai saja, Bapak. Kamoe pakèk mantong, kon kamoe peubloe. Kon kamoe jak peubloe nyan kamoe poya-poya ngon péng nyan kon. Kamoe untuk pakèk mantong. Incin meutingoe kamoe pakèk teukeudi awak nyoe kamoe masa peubeulet singoh cok balek. Kamoe pakèk lom. Beutôi. Kalau na bloe. Bloe sigoe, bloe. Bloe, anak apa ya? Bloe. Anak, kemudian anak, lagèe nyan cit. Anak RP Teungku. Kita laki-laki juga demikian. Kalau bisa, jangan terlalu pelit kita dengan perempuan. Bèk trép that tanyoe ngon inong. Bèk peuteun-peuteun that, bèk meuitong-itong that tanyoe ngon inong. Nyang kadang-kadang tanyoe lagèe nyoe. Tanyoe agam di luwa jih dermawan, tapi ngon keluarga pelit. Duek bak warong hôi ngon lom, keunan nyoe duek. Bang bayeue, bang bayeue, keunan duek. Peue pesan ka? Pesan, pesan ju, pesan ju. Bang bayeue, tenang ka. Tapi inoe tai lakèe péng. Meutarek tanyoe han tanyoe. Meunan. Tak boleh lagèe gitu. Ni gambarannya kita nak sampaikan. Tanyoe na péng 4 juta. Na péng 4 juta. 1 juta kita sedekahkan ke Palestina untuk makan makanan pokok mereka di sana yang ka deuk-deuk droe syedara tanyoe di Palestina. Dibantai oleh Zionis Israel di sana. Nah kan? Yang kedua, yang 1 juta tu tacok tajok keu pejuang Hamas untuk membela negara mereka Islam yang ada di sana di Palestina. Yang keulhèe, tacok péng nyang 1 juta nyoe tapeumerdeka budak. Yang keupeuet, tacok péng 1 juta teuk tajok keu inong tanyoe dan keuluwarga tanyoe. Toh nyang paleng rayeuk pahala di antara peuet nyoe? Paling besar pahalanya adalah uang yang 1 juta yang kita kasih, yang kita berikan kepada keluarga kita sendiri. Itu amal kita di sana. Maka bèk trép ngon inong. Meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Kalau na geujok, cok. Hana geujok, iem. Bèk eunteuk geujok, cok. Hana jok, tinju. La itah juga. Tinju. Kurang meunoe. Tinju. Banyak sekarang ini istri itu kurang berterima kasih kepada suaminya. Maka, adanya gaya ulama mandum, ya. Nyoe pun yang mengakibatkan dia masuk ke neraka Allah nanti di akhirat. Mungkin insya Allah akan sampaikan yang nanti ingat dulu. Ha, lagèe nyan. Ya, ya. Kali nyoe adik-adik, ibu-ibu, tolonglah. Kurun jeulamé bihu. Adik-adik, meunyoe ka na péng, kawin kalian, kawin kalian. Menikah. Supaya apa? Ngon nikah nyoe keu seulamat. Meunyoe bujang mantong hana seulamat, nyoe payah seulamat. Di dunia meukarat nyoe, di akhirat tulông. Gawe. Ilôn han sép péng Teungku, nyang na jinoe péng Teungku kon, nyang na méuh peusapat limong manyam Teungku. Hajeuet. Nyang gadih hana meuteumé limong manyam jinoe Teungku. Iji geuhnyoe deh, tacok boh mamplam meunurot reunong. Meunyoe reunong, memang boh mamplam nyang bak pucôk lagak. Gèt, meukilat deh. Nyang bak pucôk. Tapi reunong tanyoe han trok kadang. Meunyoe reunong tanyoe 2 meter, bèk karat boh bak pucôk, bak cit nyang muyueb ju. Ada icok-icok lé jangak, hana masalah cok ju. Pokok jih boh mangga, keu nyan. Boh mamplam. Geuhnyoe cit nyoe. Tanyoe na umpama jih umu ka 28 thôn lhèe ploh. Nyang na mahar tanyoe watèe nyan padum? Limong manyam. Meunyoe na limong manyam, gadih hana meuteumé. Janda. Muda aku muda. Janda kau na. Janda na. Nyang na aneuk saboh ya. Aneuk saboh. Tui ju. Amok nyan ju. Sama jih janda ureueng jih. Sama. Man teungku-teungku meukawen dilèe teungku ngon janda teungku. Sama. Sama, ni mana? Man Teungku, gadih ku meukawen, kuyue kamoe janda Teungku, kon kuyue, péng hase. Pada sana. Hana mangat keu janda Teungku laén tak, kadang dia lego Teungku. Bukan satu kehinaan kita nikah dengan seorang janda. Rasul sallallahu alaihi wasallam berusia 25 tahun, menikah dengan Siti Khadijah. Posisi Khadijah janda apa gadis? Janda. Janda. 40 tahun usia beliau. 15 tahun lebih tua Khadijah dibandingkan dengan Rasulullah. Tapi beliau bahagia dengan Siti Khadijah. Nabi tak menikah dengan wanita lain selama Khadijah masih hidup. Bahkan aneuk Nabi bandum lahé bak Siti Khadijah, kecuali satu, Ibrahim yang lahir dari Maria. Dubnoe bahagia Nabi udép ngon janda. Tak apa-apa. Makanya ibu-ibu dan bapak-bapak, meunyoe lakèe meukawen aneuk nyoe janda, yue, yue. Bak, ya, lôn nak meukawen, ya. Meugalak keu janda, ya. Hana masalah, aju. Man jeuet, ya. Hana peue-peue. Ngon yah meuturi ngon mak kamoe ngon janda cit. Janda. Tadi dua tu, eh? Janda. Janda, eh? Sidroe, ya. Mak kamoe sidroe cit aneuk dia meukawen. Mak tu aneuk ya, nyang keukah. Berarti nyoe kon aneuk yah, ya? Kon aneuk yah. Dah salah. Jangan kalian halangi mereka menikah dengan janda. Silakan. Tapi, nyoe ingat, nah, tapi, bèk tameukawen ngon janda nyang seulayeue mak tanyoe. Wajar. Bak kon peulai dak meukawen ngon seulayeue mak tanyoe, tapi ditanyong lé ngon hana tu'oh jaweueb. Teng, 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 kami ngon Honda. Wah, keudeh bak biu keudeh, biu keudeh, lampu mirah. Tadong lampu mirah inan ngon tanyoe trok, oh, kita mak, dah, dah. Udah ngon balik kamu kawin, nah. Bapak cik inong kan? Ada cik inong. Bantu cik inong, bapak cik inong kan? Ada kami inong kan? Takeuneuk jaweueb hana ma. Han tajaweueb talu pun syuik. Takeuneuk peugah nyoe anjo. Han tapeugah. Anjo jih. Meunyoe tapeugah kiban? Bantu inong kan? Kalau deungon tanyoe, tangai kanan ho laén ikheun. Kupike mak kah? Ya kan? Betul, no. Jadi, janganlah terlalu tua, deh. Yang tua itu biarlah orang yang tua yang ambil. Lom pilihlah sikit. Di asai ka inong ka jeuet lôn. Habis nak be. Nah, ya. Ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, dek, ini bagi adik-adik dan para pemuda-pemuda memang kalian antusias di bidang dakwah. Jangan kalian cari calon istri kalian itu yang lebih kaya daripada kalian. Ingat tu baik-baik. Nyoe kon lôn dam kon, meunyoe ék saba hana masalah. Bèk tamita inong tanyoe yang penghasilannya lebih besar daripada penghasilan kita. Kenapa? Akan hilang martabat kita seorang suami di kemudian hari. Abang-abang tanyoe kali rata nyang meukawen ngon ureueng kaya. Teukeudi silap inong tanyoe hana bisa tapeurunoe. Raya su jih ngon su tanyoe. Ingat ya, kalian cari yang sepupu, yang sederajat dengan kalian. Bèk inong mita péng, maka tanyoe agam mita péng. Ingat. Oh, meunyoe dibantu hana masalah. Oh, lôn ka lheueh kumeukawen, Teungku, ngon inong saya kiban, Teungku, hana masalah. Putre, Teungku, bèk. Jadi kiban cit, jangan sekali-kali kalian bergantung kepada harta istri kalian. Ingat, beda inong. Inong musti meugantung bak hareuta lakoe. Lakoe bèk meugantung bak hareuta inong. Bèk biôk bak inong, biôk bak inong. Rukok bak inong. Kok boh, kok boh, kok boh. Oh, inong makan tu nak rukok. Kok boh. Kok boh. Singoh watèe beungèh inong geutanyoe, singoh peue tajaweueb? Oh, inong lôn hana beungèh keu lôn, Teungku, sayang that keu lôn, Teungku, beutôi. Sayang itu dek temporer. Dia akan berubah seiring waktu berjalan. Jinoe sayang keu tanyoe saboh masa, singoh na watèe sakét. Peue tanyoe ngon inong tanyoe, ngon adék tanyoe nyang satu rahim kita lahir di sana dulu, na nyang mupake cit abang ngon adék. Peue lom ngon inong tanyoe yang besar di kalangan yang berbeda, lahir dari rahim yang berbeda, dididik dengan cara yang berbeda. Ingat nyoe, dek, bèk meugantung bak hareuta inong. Tapi meunyoe ijok, cok. Lagèe nyan gajian nyoe tanyoe, ijok tanyoe. Lagèe nyan gajian nyoe 8 juta, ijok tanyoe, "Bang, ambillah kau 3 juta, Bang." Gèt, jok. Nyan bèk peugah, "Hak ulôn, hak ulôn, hak ulôn." Bèk lé, sampôh tu. Meunyoe ijok, cok. Singoh teukeudi balah keu nikeueng geutanyoe mangat tabalah. Nyan péng lôn mandum, teupeue lôn péng lôn mandum, nyan péng lôn jok mandum. Keupeue ka jok? Na peue ka? Kau pun jok, bukan jok. Kau kan jok, tak jok. Tapi ya, ada itu. Nyang bèk lagèe. Maka cari itu yang, maka dalam kitab geukheun kan, carilah wanita itu yang sekufu, yang sederajat. Man Nabi na geukheun bak Teungku geuyue mita nyang kaya, Teungku. Tunkahul mar'ah li arba'in, li maliha, wa li hasabiha, wa li jamaliha, wa li diniha. Na geukheun lé Nabi wa li jamaliha, wa li apa? Wa li maliha, karena hartanya. Eh, nyoe kon geuyue lé Nabi. Peue cit geupeuingat tanyoe lé Nabi, geubri tée lé Baginda Rasul. 14 abad yang lalu, seubeutôi jih jinoe ngon dilèe sama. Nabi kheun meunoe, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Meunyoe bahasa nyoe meunoe, biasanya wanita itu dinikahi oleh seorang laki-laki karena empat hal. Biasa jih, kecenderungan batin seseorang ingin melangsungkan akad nikah terpatri kepada empat hal. Biasanya, dari dilèe, kon geuyue, geubri tée. Inong teuh meukawen ngon sidroe agam karena peue? Agam teuh meukawen ngon sidroe inong karena salah saboh daripada peue? Pertama, agam teuh meukawen ngon sidroe inong karena kaya. Ini kepribadian masing-masing. Inong teuh meukawen ngon sidroe agam karena kaya agam nyan. Nyang ngon nyan teuh meukawen. Nyoe nyang le jinoe. Meunan. Dah. Jadi ingat, meunyoe hareuta jeuet keu patokan dasar kita melaksanakan akad nikah, maka tunggulah kecewa akan menanti kita di akhir kehidupan kita nantinya. Meunan, kon geuyue kecenderungan batin. Meunyoe inong kaya, makanya nyoe adék-adék nyang inong, jangan terlalu suka kalian dengan pria yang kaya. Meunyoe teukeudi itong jeuet, keu nyan. Meunyoe teukeudi kana, beusaba. Sabab lagèe nyoe jih, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meunyoe teukeudi lakoe kaya, kan beban pikiran jih tanyoe. Keunong moto, kemudian bajèe u dalam, kemudian keunong sipatu, itébeng, kok lagèe aneuk mancang, iwèe pui dah. Tu dia banyak mancang, boh mancang tahu dia? Boh mancang tahu dia mancang? Tahu. Okey, dia ada bui lu tu. Dia bui. Bui. Yang dia kaya, oh. Mau ke mana, adik? Duduk, duduk. Ni duduk, eh. Skincare lah. Agam bukan skincare, tu nyek-nyek dah. Duduk, duduk, duduk. Bengoh itu biar dia buah naik wong. Wong pikiran tengok tawek lah, mati conteng satu. Pak Janda. M16 tamat bak jaroe, raya badan, raya misé, M16 meurumpok ngon inong, laén. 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 Hana peue lawan. Tamarit ngon inong, hana iseuôt jih, hana payah seuôt. Hana payah seuôt. Lôn jak keumawe siat jeuet. Kabupaten peue? Geutanyoe dong. Kabupaten. Nyang gogo kawe orang laén. Hana iseuôt, hana iseuôt. Nyoe punya pengaruh luar biasa kalian. Kabupaten Bireuen. Luar biasa kalian. Ada yang apa ni? Aduh, ni. Ya. Nah. Laki mak ni, Bang, eh? Tiga malam kau mari mak dia ngoyak dia. Tiga malam tu mati lampu. Hangkama dua-dua ke. Ya, nak tu okey. Mak beri ku, yah beri ku. Boleh mak yang tepu nah. Ayah, hai. Aneuk tanyoe nyang nombor dua lakèe meukawen. Ah, pun meukawen ubé-ubé. Mak nyoe pang keutimon nyoe keumbali keu bak ayah nyoe keuteupeu. Tanyoe nyoe ayo dah meukawen ngon lôn. Tamat SMA dah meukawen. Meu SMA dah tamat dah meukawen dulu. Eh, ingat. Yah nyoe pang keutimon nyoe blek-blek keumbali keu mana. Ada bit yang guna. Meukawen nyoe boleh. Apa dah puas lam raya je. Jangan letting je kan meukawen mandum. Tengok ka hana galak lé keu inong, orang terpaksa han meukawen. Nyoe han meukawen, nyoe meukawen keudroe-keudroe je tengok. Oh, ya tengok. Mana pe? Jadi rumah pada apa ni? Mak dia hana slow lé bagi na. Macam dia keras ah. Ya, dia maklum dah keadaan mak dia. Mana pe ni? Na pe ni tengok. Maka deungoe tu pai jih ijak, deungoe pai ijak. Maya hai keupeue cit. Kau dah hana péng. Nyan leumo pijuet-pijuet limong boh ha. Keupeue kan idak lé geulanteue peue tau. Ubloe leumo. Bloe leumo. Kawén di mana? Aneuk han teumé meukawen, leumo maté, nyoe peue namanya. Karena nyoe meunurot kalau aneuk meukawen, beda han teumé lé, dua tu maté, na dua aneuk meukawen, beda banyak. Paling-paling keulian, oh, ku nyoe kiban bak tah, ku nyoe kaji bak tah, kaji bak lôn. Iya, katanya hana bisa bantah nyoe mak nyoe. Macam-macam. Memang kuat kalian. Kami sebenarnya bukan takut kepada kalian. Kami baper aja bawa perasaan. Kon iyo kamoe keu awak nyoe, awak nyoe poh kamoe kon. Peue yo bibir awak nyoe sigot tapi mungkin kon. Tapi kami ini baper bawa perasaan. Kami ini kan kalau kamoe pakai ngon inoe hana mangat lé perasaan kamoe. Kopi meujieb hana meunyum lé mangat, taduek ngon-ngon hana timang lé. Nyoe kamoe pakai ya. Trok bak ibadat tanyoe bang. Nyoe teukeudi ka dimeupaké ngon inong, tatubé bak meunasah, tajak seumayang sunat. Nyan seumayang sunat kon buet nyoe. Lam seumayang jih tu. Makanya kunci mangat ibadah nyoe bang sebenarnya beuaman lam rumoh tangga. Bapak mangat. Allahu Akbar. Mudah itabong kasak tak rata ié lah. Meunyoe paih lam rumoh tangga. Meunyoe hana paih, ini dah pakai. Hai, tamong-tamong kasak tak rata ié. Kai mulai, kai mulai. Kai mulai. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli fardhu dhuhri arba'an. Allah. Mak budi dan jiji. Adik. Payah dah mau. Payah dah mau. Adik, adik, ada orang gila tu, eh. Eh, eh, eh. Mana saja ada. Alia, Alia, Alia. Mau naik dia, mau naik dia, ejak je. Makanya untuk ibadah rumah, aju aja. Imam keluarga, insya Allah mana ibadah dia. Tapi imam keluarga, tak enak kita ibadah. Nak cancel ni. Ada. Anak muda ada lagi nyan. Yang gawe bak mak, gawe dong mak, game. Di malam peugah bak ayah. Ibu, ibu peugah bak ayah. Nyoe aneuk tanyoe lagèe meukawen. Mana péng kiban? Tanoh tanyoe nyang likot tapeubloe, tapeukawén. Mati di sini, jadi zero. Tak mati-mati tanyoe kiban, ahli tanyoe Allah Taala tapeukawén. Maka pun tanoh nyang tameulampôh bitan jih, tapeula-pula bitan jih, tapeubloe nyan. Tacok péng tapeukawén. Kena dia ci, yah nyoe yo je keumahan. Dia ci. Tengok dak nyoe anu. Dia nyoe Peue ka na jodoh bak kah? Peue mak mita jodoh kah? Bak 2 buleuen, bak 2 buleuen, bak 2 hidayah, kah hana mungkin na jodoh ju, Pak Ji. Kah hana mungkin jak mita-mita ju. 2 buleuen. Oke, lé mak tu, jak mita lé mak mantong. Peue ka na jodoh bak kah? Peue mak mita jodoh calon keu kah? Ilôn ka na calon, mak bagi anak apa tu, eh? Oh, adek nyan. Itu nah ada mak, eh? Bagah, mak. Oh, nak mak tu, nah. Banyak calon, mak tu. Aneuk bapak pulan banyak kalon. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Juragan. Na bot 14 boh, pintoe keudè na 20 boh. Na i Bireuen, na i Banda Aceh, na i Lhokseumawe. Lampôh sawét na 25 hektar. Ya, moto le. Aneuk gobnyan geuh kalon. Aneuk bapak nyan mak jak kalon mak. Bang geudeungoe lé mak gobnyan aneuk bapak nyan ilap lambung mak. Adak tanyoe kakak. Ni ibu-ibu ya, ibu-ibu. Ni jujur lah kalian malam ni, jujur lah. Teukeudi tanyoe na aneuk agam. Keumudian keuneuk meukawen. Geuyue jak kalon bak tanyoe sidroe aneuk, yaitu ureueng nyang paleng kaya di daerah tanyoe. Tadi jeuet jak kalon? Tadi jeuet? Ha. Tetap hana teukeujeuet. Pakon hana teukeujeuet, taté droe tanyoe pat posisi tanyoe. Kita tahu di mana posisi tempat kita berdiri, tahu kita. Lagèe nyoe keuh mak si agam nyoe, mak teungku nyoe. Neuk, nyan ureueng kaya neuk, hana cocok ngon tanyoe. Ka kalon bintéh rumoh tanyoe papeuen, aleue mantong tanoh. Ka kalon rumoh jih lhèe boh tingkat. U dalam hantom tatamong, di luwa gai takalon. Pintoe kalon bina raya, pintoe rumoh rak lhèe kubik papeuen abéh. Hana cocok ngon tanyoe meutuah, han trok reunong ngon tacot, neuk han trok reunyeun ngon taék. Ka mita nyang laén. Meunyoe hana mak mita keu kah, aneuk mak cik nyoe jeuet kah, nyan woe dayah cit. Alumni lateuh, halo. Hana aneuk nyoe jeuet. Han jeuet. Hana syedara mak ideh Tamsi, Tamsi. Tamsi. Na ideh Tamsi nyoe. Nyan alumni Samalanga meutuah. Nanti pulang ya, han dulu. Lôn pokoknya malu ibu ya. Ni, banyak ureueng kaya, nyang laén. Mak, kaya awak nyan di donya, mak. Watèe tamong lam kubu sama ngon tanyoe. Cuman papeuen keureunda ngon lé ôn ija kapan. Hana ié bantai nyang mangat lam kubu mak, teutap ngon tanoh cak kali ulèe. Watèe tamong lam kubu hana geujak lé ban moto keunan meusaboh. Hana geujak tanom CFP keunan meusikan. Hana geujak cok tanoh lampôh sawét meusaboh ureueng geujak peuduek keunan. Hana geujak cok buton keudè geujak péh geujak pasoe keunan. Ha, sama ngon tanyoe, mak. Kaya itu di dunia, mak. Ngon teungku dan urusan nyan lagèe nyoe. Le kèlè i cit dak jai kiah bak nyoe. Ka beutôi meutuah. Mak, kadang-kadang mak kon ureueng kaya kon nyang lagèe tabayang, mak. Itanyoe kadang nyang gasien nyoe mak suudzan keu ureueng kaya seolah-olah tanyoe menganggap ureueng kaya nyan ureueng piléh-piléh ureueng. Seolah-olah ureueng kaya nyan hana iboh yuem dan ureueng gasien, padahai kon lagèe nyan. Tak semua orang kaya demikian, mak. Mak ujoe jak kalon bèk brok sangka tanyoe mak keu gob. Brok sangka putôh até, putôh até su'ul khatimah nyoe watèe keuneuk maté. Jamaah mak ai. Pokoknya meukawen beu jimeng. Tanyoe kok ilah daya tanyoe, tapi tak ada dalil. Mak ujoe jak kalon. Oh, meunyoe hana geuteurimong, mak usaha tanyoe ka sép. Mak meunyoe cit aneuk bak 15 thôn bak dayah. Oh, keu meunyoe teukeudi lagèe nyan, mak ujoe jak ngon yah kah, sama beungoh mak ujoe jak. Jeuet, mak ujoe jak. Beungoh singoh jak. Ujoe jak. Tanyoe kon tajak rumoh gob, kon tamé oleh-oleh. Dapat oleh-oleh. Na oleh-oleh nyang geumé pih timang. Katanya ureueng hana ka meunurot nyan, saka sikilo ruti bonbon saboh. Tahu lah ruti bonbon? Ruti bonbon. Tahu. Ruti coklat-coklat tu. Bonbon, bonbon, bonbon. Tahu lah kan? Bonbon. Saka sikilo. Mana nyang nai tanyoe nyan pih kadang mudah. Trok keunan rumoh nyan, nyang kali tiga, trok ateueh tiban, aku tadi jeuet tamong, trok taujoe jak, dia dapat tiga, dua orang tanyoe. Tanyoe-tanyoe, kadang pun cit lagi keulian tanyoe. Nyoe teukeudi geuteurimong, alhamdulillah, mak, nyoe teukeudi hana, dan kita laén. Nyoe tak tanyoe. Iya. Iya, tanyoe. Nah. Oh, nah. Assalamualaikum. Itanyoe ureueng hana bak saleuem dah cit ka meuri. Meuri, cit meuri bak saleuem ka meuri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu seterap. Oh, makcik piôh. Gé. Udah lah. Keupeue makcik mé-mé, makcik hana pucok ju. Mungkin bak ibu kadang hana yum bak kamoe bu bayu tak ada. Ibu ai cok ji, kamoe dalam. Ingat je laki, aku inong bagus dia tengah buang batu. Lagèe nyan tamong aleue granit. Granit aleue. Deuh tanyoe lah nyan. Nai lingkeu lé mai kalau yuk mak, deuh tanyoe lalu. Kita nyoe aman je tanyoe. Kau ni, kau ni bapak nak lagi ngaji. Dia tanyoe. Kena ya aja dia dulu. Betul, betul. Ya. Betul, betul. Ya, ada lagi dia. Pas lagi hidup, ya, akibat mod. Ni. Duh. Bak duek tu beda. Ya. Ureueng kaya ngon ureueng gasien nyoe beda kan? Duek. Duek, Ibu. Duek, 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 duek. Ha, ka geuduek, ka geuduek. Ada uyuek dua. Ada uyuek. Ikut dah. Kita jarang geuduek, duek. Kita tengok dia. Sakit ke bodoh, ya? Kalau tak? Cuba kalian tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, maaf, maaf. Nyoe tes. Tes. Ini contoh, tapi hang bodoh ni. Mangat dah tu. Ha, ya. Ada terus kan? Ha. Nyoe duek ureueng gasien, ureueng kaya. Hana batu perasaan awak nyoe. Meunyoe duek tanyoe ureueng hana, dia kata, Kadang-kadang jago siblah keunoe. Cit lagèe nyan tanyoe. Bèk tameusateue tamumat hana di jiwa. Hana contoh. Contoh. Contoh ini. Meunyoe tanyoe pih rukok bak rumoh ureueng kaya, ureueng kaya pih rukok cit dah. Nyoe kon, nyoe ilong. Kon laén nak nyoe, ijira kon, nyoe cok laén. Nyoe pih rukok. Kon lagèe nyoe dah rukok. Dan cit. Duduk deh, duduk deh, duduk deh. Nyang geuti eh rukok si Aa. Gohlom geuti eh rukok ka geuti dah. Na nyang apui rukok keunan cantik dia. Geuti dia keunan. Nyang nyambut dia, layan na apa lain pun. Cit ka model nyoe tanyoe. Han pede tanyoe. Duduk dia. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk dah, sorry. Kenapa? Capek tu bodoh cit. Até ka iwoe mak nyan udah jih. Nyoe teubak mak nyoe contoh, duek ngon ayah. Ayah blah nyoe. Mak, oh, aneuk muda blah nyoe, ureueng kaya blah nan, lakoe ureueng kaya blah nyoe, kan? Betul tak? Bodi. Duduklah. Iya, ureueng kaya kan beda ni, Allah tanya. Tanyoe, kupi, teh, teh, kupi, kupi, teh, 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 kupi, kupi, teh, teh, macam lagèe nyan tanya. Nyoe ureueng kaya na sangur. Sangur. Na sangur espresso. Na susu soda badak. Na ijaneng. Ijaneng keratendeng. Macam rumah ijahanam. Idadeh. Idadeh. Hanya ingat, Pak. Apabila tanyoe tajak meujamé rumoh syedara tanyoe nyang kureueng mampu, nyang gasien, apabila geubeuet ie kupi bak tanyoe, geubeuet ie kupi, hana ie laén cit ie kupi nyang na. Ingat, jieb ie kupi nyoe beurabeh. Pakon? Akan bahagia mereka menengok kita menghabiskan kopi yang dia bikin. Bahagia hati syedara. Beurabeh ie kupi. Lôn lambung tunggu, beurabeh nyan ilèe dek baru pikir lambung. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Duduk, baru pikir lambung. Dia ingat pikir lambung. Duduk. Tapi nyoe tajak meujamé rumoh syedara tanyoe nyang kaya, ingat beugèt, ingat beugèt. Walaupun mangat ie nyan, hantom tajieb siumu udép, bèk beurabeh. Tinggai teuka, bèk deuh dak ri tanyoe. Bèk deuh bantau nyoe, mak mangat dak ie, hantom kujieb. Bèk deuh tapeuteungoh aju, wah, buah, buah, buah. Jieb. Habis. Ini dia. Jieb dari ujung. Nyan bibi cit han leuka, mata tarik. Tarik dulu dah. Watèe woe tinggai teudeungoh dah. Walaupun dah kalon dia tahu. Habis jieb. Meunyoe kon inoe ka han seulamat, untông inoe ka. Nyoe pat laén glah-glah buka. Peuteun, peuteun. Dah, duek. Peugah lé mak geutanyoe, "Mak inong, makcik, sebenarnya apa tujuan makcik datang kemari, makcik hantom ngon kami?" "Iya nyoe, Bu. Ilôn na aneuk agam saboh woe di dayah, ka 15 thôn di dayah. Ilôn di dayah, ka di dayah. Ilôn meukawen, cuma digalakkan aneuk ibu, rot lôn keunoe, Bu. Lôn keuneuk tanyong, aneuk ibu pun hana nyang tanda." Terdiam ibu itu seribu bahasa. Gosok dada. Geujaweueb, "Alhamdulillah, Bu. Meunyoe nyan tujuan ibu trok keunoe, ibu ngon lapang dada, Bu, seunang that até. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda, Bu. Kadang-kadang lôn laén tujuan jak kalon aneuk lôn, sabab lôn kadang na biôh geutem hareuta lé Allah Taala. Ipike lôn lé ureueng nyoe, Bu, meumiléh-miléh, pike lôn piléh cit meulintèe nyang kaya padahai kon. Ilôn nyoe keunyoe aneuk sineuk, duek bak dayah hantom. Lôn dak jeuet meulintèe lôn, Bu, kalau bisa kalau lôn teumé, watèe trok seumayang, item seumayang. Trok watèe deuk, iteupeue meumita. Keumudian watèe salah aneuk kamoe, Bu, itu'oh didik, itu'oh peurunoe, dan item peurunoe. Kareuna aneuk kamoe minim that ileumèe agama. Nyan keuh nyan meulintèe nyang kamoe preh-preh." Mak agam ka seunang, cukôh-cukôh ya haji. Hai, Yun. Cak bilang di kolom ni. Nyang lé boh ikheun banté na bak aneuk tanyoe. Tuh. Ada lagi orang. Alhamdulillah, Bu. Meunyoe ka meunan, Ibu. Kiban cuma, alhamdulillah, Bu, Makcik, lôn teurimong, Makcik, lôn teurimong. Lôn teurimong. Keudatangan Ibu, Makcik, lôn teurimong. Keumauan aneuk Makcik keuneuk meukawen ngon aneuk lôn, 12 jaroe ateueh ulèe lôn teurimong. Cut gunong rayeuk até, tunang that até lôn. Adik, adik, adik. Alhamdulillah. Jadi meunoe, jadi Makcik ya. Sini, sini. Meunyoe ka lagèe nyan, Bu, tiga puluh mupakat cit di gampông. Kamoe ureueng hana. Lagèe nyan, kamoe ureueng hana, pih hana meusidroe dua, kamoe duek mupakat. Jadi, padit jeulamé jeuet kamoe mè keu aneuk ibu, kamoe ba keu aneuk ibu. Kheun lé ibu nyan, kadang bak lakoe, lakoe kadang bak geuh nyan. Kadang ureueng hana, lam ureueng hana, keudo kode awak, bak dina, keu nyan. Bèk jeuet dah. Bahasa isyarat awak na. Kheun keudéh. Hana kamoe pakat-pakat, Bu, jeulamé aneuk kamoe karena ibu nyang trok keunoe, Bu. Hana le, Bu. Seugeunggam mutiara. Bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe lam uma. Tipu teun. Iya, hai cit kaiman mak ya. Oh, ya Allah, oh, ya Allah. Seugeunggam mutiara, bèk an seugeunggam mutiara hantom takalon dari nèk dah. Tapi ureueng inong, inong, tipu teun, tipu teun. Alhamdulillah, Bu. Berarti seugeunggam mutiara, Bu, ya? Seugeunggam mutiara. Maka hana deuh, hana, Bu, hana. Tapi latih kamoe meusimeuk hantom kamoe kalon. Lagèe nyoe, Bu, nyoe kamoe pakat ilèe. Kamoe na sidroe dua di rumoh. Kamoe pakat ilèe. Ngon abang, ngon cik, pakat. Jadi, meunoe. Insya Allah, meunyoe jadeh, Bu, buet tanyoe nyoe, buleuen ukeue akan kamoe mè tanda keunoe. Tapi meunyoe hana jadeh, Bu, insya Allah hana deuh lé ulèe mata lôn. Wak woe inoe, Bu, lakèe idin. Gèt. Nyan ié hana neujép bak makcik, puasa. Padahai kon puasa, nyan ié jép ié lé. Oh, lam keuadaan hoyong, Bu. Meunan teubiet dari rumoh. Hoyong. Alah, ibu dah dia, je. Jom, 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 jom. Jom, jom, jom. Jom, nah. Ah, ibu dah dia. Aduh, alah, aku bodoh. Berarti bodoh. Kayak wong. Mak ayah batèe wong pèk-pèk bak ayah bagi panjang jalan. Ayah deungoe dong. Mayah tak ada salah. Pèk, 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 pada peugah aneuk ureueng hajah hana udah. Pada peugah ureueng kaya udah, jadi ureueng cit hana akal, aneuk tapi ka malém, ka carông, tapi ketimbang ureueng tuha, tapi makin, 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 sampai naik itu malém, ureueng tuha malém, tak lôn ya Allah, ya Tuhanku, malém, tak lôn ya Allah. Ya ibu. Nah, tu, takut tu keu mama tu, ya, oh ya, tu. Trok u rumoh, aneuk tinggai geupreh. Tinggai geupreh lé aneuk. Lam rumoh dah. Meunan dibuka pintu lé mak, "Assalamualaikum." Mak ka ilap, ka icah mak ai. Cit keuneuk dot aneuk i. Lagèe nyan buka pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dipeugah lé aneuk. Gohlom idot lé mak, awai tanyong lé aneuk. "Kiban mak, na iteurimong lé mak?" "Ma." Aku peugah bèk teukarat cit. Aneuk ureueng kaya na ka dukung ka? Ka peumalèe-malèe lom ka? Aku peugah bèk nyan cit ka pike. Ramé inong laén inoe. Kon nyan saboh inoe. Aku peugah jih kaya tanyoe hana. Bèk teugalak teuntang awak laén. Meunyoe bak awak laén kujak hana iteurimong, hana malèe dak lôn nyoe keunan kujak. Aku teupeue lôn hana kukarat cit gara-gara ka. Kemudian mak kujeuet mak hana geuteurimong lôn mak. Kok hana iteurimong kah? Jeulamé hai dia beutôi. Buku jeulamé mak seugeukam mutiara. Meupadit yue mi seugeukam mutiara mak, tapeubloe ulèe kah ngon ulèe ayah kah. Ya deungoe. Ya deungoe. Mak, kalian. Ibu aman mak, ibu lebih. Mak. Allah nyan maha kaya, mak. Keu lé mak ai. Tak nak ikat igoe keu mak ai. Nah. Beutôi, Allah maha kaya, tapi kah gasien. Mak, bèk meunan, mak. Tapi hana yakin keu Tuhan keudéh, mak. Beutôi, oh, itu oleh ni lah. Boleh, mak, ada satu kaya, mak. Ada angin. Beutôi, anu. Bèk tapeugah yakin ngon hana yakin. Imak dah hana trép, meusiat dah mak duek di dayah jih. Mungkin nyang lagèe kah imam dato nyang hana trép, awai dah icok dayah. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan, meunyoe hana yakin mak keu Tuhan hana lahé kah, kadang ya kah, hana yakin kah, ya kah? Ya deungoe, ureueng blek-blek, percaya. Latèe aku pun ada dulu. Nyoe model ya kah, na yakin kah lahé kah? Kah na yakin mak keu Tuhan. Lahé kah? Raseuki nyang geujok lé Allah Taala meutuah melalui sebab nyoe. Oh, buka. Melalui sebab. Iji hai apui, hai ata. Ata kat sini mana? Teukeudi na keudè di Bireuen ya kah meusiplôh boh pintoe, di Banda Aceh na meu-25 boh pintoe, keumudian Lampôh Sawit na meubiôh, mungkin nyan sebagai sebab ya kah geujok mutiara, raseuki lé Allah Taala berupa segenggam mutiara. Nyoe ya kah keureuja bak krueng. Anak pepe, tapi kaya laén. Pepe, pepe. Hah? Bèk nyoe ka peugah masalah ya. Nyoe habéh nyoe, dia dah bungkus dah. Mak. Lôn lakèe meu'ah, Mak, ka lôn kumalé, Mak, meungaya. Tapi tujuan lôn kon nyan. Tujuan lôn keuneuk kawin, Mak. Mengikuti sunnah Rasulullah. Siapa, siapa salah bayar lagi? Siapa salah? Awai kami kayak gitu. Mak, lôn lakèe meu'ah. Siapa salah yang sakit? Bapak yang sakit siapa salah? Mak, Mak, sayang je. Siapa juga? Maka teubungéh-bungéh mak keu aneuk sayang. Sayang kat ma? Oh. Mana ada sayang kat ma? Mak, mak lakèe meu'ah cit, Mak. Alah, nyonya. Hati mak ubah lagi. Kah meucalon jot. Mak gasien padahai meunyoe kaya, mak, mak kaya. Tahék mak usaha, neuék nona raseuki mak kaya. Tahék mak jak jok buet kah mantong nyang ka rayeuk. Mata nibak mak. Mak, ka peumeu'ah cit desya mak, ka peumeu'ah cit desya mak, hana ék mak meubahagia kah? Gét mak, hana masalah, mak hana meudesya. Mutiara pak ibu mak. Ih, sambung lah. Mutiara pak ibu mak, mak timu-timu tu iya. Bunyi kena. Kheun bak ayah watèe nyan, kheun bak ayah, ayah, cing tulông surah di apak mutiara itu hai putih lé. Enggak aku hamok jadi go. Kheun ya, ya slow dah, ya slow. Mana bengeh lah ya? Mutiara lam laôt, bak timur laôt, ya mutiara. Oh. Kiban cara tacok ya. Ka mulai ék cit spending ayah dia. Mak ni kalau lain. Meunyoe lagèe nyoe hana tacok. Bak mutiara nyan lam laôt, bak até laôt dia meutuah. Meunyoe tanom, han sép dapat. Deuh takalon, han sép tateubiet. Meunyoe ka karat langue, maté bak teungoh rot. Han sép dapat. Oke, nyan ya. Iya, ya. Mak, mak ada sialun, mak, mak ada sialun, ayah. Mak meudoa, mak, mak meudoa, ayah meudoa keu lôn, ya. Keu mak, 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 ya. Buat meja mutiara, mak. Keu ya, mak, mak, kaidah, ya. Tapi ke tajok bak buet bupah pikiran ni makin kai woi dayah makin hana timang lé pikiran. Ijak u likot, icok pluk cèt. Na pluk, pluk, pluk cèt, peue nan nyan? Ya, pluk cèt. Tem, tem, ya? Ya. Ember, ember. Ijak di mana tu? Udép modal kita berangkat. Doa mak bu, oh, banyak waktu dah bu. Meunyoe tapeusapat ureueng pungo di Bireuen nyan. Ureueng pungo tapeusapat mandum, ureueng pungo, bibit pungo. Tajok ember sapo-sapo dan yusek laôt idéh. Idéh. Meunyoe, kok leubeh brat daripada jih. Trok u laôt jiuku ju. Peugah lé ayah lôn bak timoh. Ini kemaluannya, pasti nyoe. Kamoe dalam laôt, telepon ju laôt, itu laju itu. Jadi ingat pun man jadda wa jadda, soe nyang sungguh-sungguh pasti meuti. Lôn laôt hana mungkin maté, nyoe nyang ukur dah. Okey. Adik. Bismillahirrahmanirrahim. Yakinnya kepada bantuan Allah luar biasa. Oh, ureueng nyak kalon. Baca uroe trok uroe jak galak. Peue neupeubuet nyan Teungku? Man jadda wajada. Ingat awak bah, man jadda wajada, man jadda wajada. Tapi peue, i nyoe gohlom icok, i jih ka abéh itrok, i nyoe gohlom icok. Bak sot nyan. I keu bak sot. Peugah lé mak bak ayah. Nyak kalon aneuk nyoe, hôi. Beutôi ya, ya. Baik kalau tengah geumeusu. Teuduek ya, ya, ya. Peue ka peubuet neuk, man jadda wajada ya, man jadda wajada, man jadda wajada. Ya, hana keu tapulé woe ju kajak ka hai bukan. Berat kaina. Berat kaina. Kan, kacau. Neuk kajak ka piôh neuk mak. Man jadda wajada. Yakin dak keudua? Meudoa saban kepada Allah. Trok watèe luhur piôh, seumayang luhur, kemudian seumayang asar piôh, kemudian lheueh nyan sambung lom maghrib piôh, sambung keu isya, isya piôh, kemudian lheueh isya sambung lom sampai teungoh malam ka hek dinai. Kemudian lheueh nyan teungoh beungoh lheueh suboh sambung lom, kemudian lom. Ureueng ka ramé keunan jak dalam. Jadi sekali lagi nyang meunyoe kana nyang meulakée jika meunyoe. Pakak ngon-ngon lom, jak kalau buku ya. Nyang kaya cit, ka ramé ka binéh laôt dah. Na nyang mé aneuk, lam nyang mé aneuk, jak keunan jak peudunyok bak aneuk. Ikah dak ilap-ilap kah, bèk trok dekat jih. Meunyoe trok dekat jih, kukoh dah kukah dekat mulai-mulai. Trok lagèe nyan dekat. Tapi jangan peduli, kata itu. Hari ketiga setelah asar, ternyata Allah mengabulkan doa pemuda ini. Ini cerita dari gurèe, kok beutôi lagi tak gurèe peugah. Awaknyan patéh-patéh han teuka ni. Perintah malaikat ni. Malaikat? Nah, ya Allah. Kau turun ke Bireuen. Bak laôt, laôt Bireuen. Lheueh nyan, ya Allah. Tayue peugah bak eungkôt, peugah bak eungkôt siat yue minah u laôt Banda Aceh deh. Lôn peuduek-peuduek laôt na sidroe hamba lôn nyang begitu yakin ngon bantuan lôn. Dia butuh segenggam mutiara ingin melangsungkan akad nikah mengikuti sunnah Rasul. Maka peugah bak eungkôt yue siat, ha, nyoe pucôk mutiara tadi, kemudian lheueh nyan enteuk pupuk ie lam, ha, tamong balik. Lihat ya Allah, mereka ada rendah turun mereka. Cepat. Nanti klek pada cum. Kalau lagi pagi udah datang ibadah dong, gitu ya, ada. Oh, ini untuk mereka. Pada ikan-ikan semuanya bangkit. Na pemberitahuan. Mudah untuk Pojok Rumbong. Halo, sayang lôn. Pojok Todak. Sekali lagi, sayang. Maleng. Kepiting. King crab. King crab tapi mana? Kepiting Alaska. Tak tahu kalian? Tahu sih? Tahu. Ini macam-macam lagi ya. Yang di sini itu ada, itu di Banda Aceh itu ada sekarang. Kepiting Alaska, ada di mana? Ini ada ni. Ada yang peresmian kedainya, ada undangan kan, kedai lagi hujan. Hah? 2 minggu. Tapi nak jadi hati. Apa dulu adik ni? Bukan awak nyoe. Untuk meunyoe teukeudi na lewat Banda keudeh je piôh. Tapi meunyoe teukeudi mi capek baik piôh. Ya, jangan sakit dalamnya. Nyoe ke 200 dia adu keunan baik ni. Itu lain. Jadi tak pakai uang kena kah? Dia pun kek nyoe. Nah, udah kek tadi 200 hantu kek dengan KTP dia nah. Berapa nilai juta ya, nanti ingat. Satu itu 3 juta dah tak salah. Mana cok 15 juta semua. Oh, hana tinggal juta semua, nak jual 50 cok obat. Oh, kembali. Kembali. Oleh 150 nyang na péng mati, ada pompa tak dua tu. Péng 150 nyang na tubuh aki tu kan tu. Aki dia. Dah lah ya. Jadi maksudnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mana Aceh itu ada itu. Itu dia. Bukan promosi kau, tapi coba lah datang. Kita itu mesti tahu juga kan bagaimana bentuknya. Takalon. Dia kayak budak menumput, mengoye kayak budak, putih dah pi budak cik. Pengumuman kepada ikan semua, awak nyoe yue minah lé Allah Taala Banda Aceh dia. Keujeuet malaikat, Allah keuneuk geupeutrôh laôt. Peue keuneuk kiamat malaikat? Ha, maka jih Allah geupeutrôh laôt. Tunyok lé malaikat. Kalau dia umpuk dengan tengok. Jatuh dia. Nanti roh hamba Allah dengan tengok boleh mutiara dia ingin menikah. Marah, marah orang kan? Malaikat, bah kamu berdoa kepada Allah Taala. Pulang yuk. Dek. Mutiara yang dia butuhkan untuk hamba Allah, biar kami yang mengantarnya ke dia. Dan dia baik. Maka meudoa, meudoa untuk Allah Taala, hana jadi beutôi, awak nyoe nyang mita mutiara. Kenapa? Artinya, anak muda, anak muda beutôi. Marah Teungku, ha? Ada yang tidak kerja, anak muda. Yuk pulang, yuk. Mau pulang. Kata Tuhan, baik kerja lah. Mau pulang. Alai, pada yang mita mutiara. Pilih kecil pun. Nyoe untuk bagak muphom, bagak muphom. Untuk tak perlu ada nyoe wong bagak-bagak. Kena bak gaji, gaji unggul. Kedua pemuda noleh. Kedua pemuda unggul. Dia. Tulông peusapat pemuda-pemuda di siat mita mutiara syeuruga. Nyang jak binéh nyan. Kedua pemuda na jipeulom keurai. Tu masalah. Meuji boleh mutiara, keupeue nyoe hék meuji. Ada dua bagian tu. Meunyoe hana ka mutiara, mutiara, beutôi laku, masalah beutôi laku, bongkar mati mama kami. Kemana, Dek? Pulang. Lagi bu, betapa engkau kemudian ya, jam mutiara, betapa yang dia ada. Trok bak binéh, mai keluar dia. Kiban cara tu jawab. Maka tunjuk-tunjuk lagi, mana jawab, mati je. Oke, ji ibu bapak, ya, ibu duek keu lé eungkôt watèe nyan bak teumpat nyang leueb, bak teumpat iseuk nyang ka lhèe uroe nyan. Inan ibu duek. Lagèe nyan ibu duek lé eungkôt, iseuk tigoe, cuh mutiara. Teuk tigoe teuk, bruh mutiara. Iseuk tigoe teuk, bruh mutiara. Lhèe goe teuk ibu duek. Padahai mantong mutiara. Nyoe tanda hana comok. Meunyoe tanyoe, tapakat nek-nek tanyoe. Tak piléh dah laén. Pulang sini. Piléh mutiara, mungkin mau syeuruga, wow. Dek. Ketika pulang kakak ibu, dapatlah dia menikah dengan siapa yang dia inginkan. Dek, pulang. Kakak ibu. Bunda, nyoe cerita pulang, ya. Nyoe, Dek, kon beucontoh. Marah, Dek, wah, marah, Dek, wah, marah, Dek, wah. Bèk nyoe contoh, contoh nyoe. Bèk tengok nyang dateng, nyang tu tahu. Oh, ya, duduk, duduk. Nyoe ibu-ibu meunyoe na awak ilah. Nyak tu dah, oh, sama bèk tu dah telepon. Bèk tu, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, ceramah, tunggu, tunggu. Tengok tu dah, oh, tengok tu. Bèk lo dah telepon, Zainal Abidin pada Aceh telepon. Maka itu kawan. Nyang keuneuk lôn peugah dari cerita nyoe, apa? Apapun keinginan Allah, walau itu tak mungkin, kalau Allah berkehendak, pasti akan terjadi. Allah mampu memberikan. Lagi. Toh nyang hana mungkin gitu ya. Makanya dia ada usaha, dia usaha. Usaha dia. Meunyoe supaya bertemu inong nyang ka. Oh, nyoe hana peunagara lé, ka jeuet nyoe. Apa itu hana, hana banyak peunagara ka? Dia maju, lahé Nabi tahu. Dah. Bila lahé Nabi, dia. Awai dah mulai dah, pada musim keluar dari nyoe. Setengah 12, kalau dia tak pulang. Kan dia pulang Maimun, bang. Kan dia payah ubat. Kemudian nyang keupeuet, keu lé Nabi nyan geuyue peubagah, nyang pertama, nyang keulhèe nyan geuyue peubagah, meunyoe na aneuk gadih geuyue peukawen bagah ba. Nyang keupeuet geuyue peubagah lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng meuninggai, bagi ureueng nyan geuyue peukubu bagah-bagah. Meuninggai nyang keulhèe. Meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meuninggai pungoh, peukubu, cok uroe bak dalam kubu. Meuninggai cok uroe, seupôt bak dalam kubu. Meuninggai seupôt, lheueh Isya bak dalam kubu. Meuninggai lheueh Isya, bèk bak dalam kubu. Hana ka kubu teungoh malam. Bak kompah kat inan. Nyoe kon masalah jih, masalah nyoe. Kon masalah yo dan nyoe gantu. Kon, nyoe masalah yo dan gantu. Geugam tu kan. Maknanya nyoe jih, jih dalam tanya, tanya hana dalam jih masalah ni. Kan meunyoe kita kalau dia pihak ada YouTube ni. Gigi, mak, ya. Ilôn, bang, ilôn. Nyoe bak kubu nyoe pengalaman that hanci. Ilôn sebab ketua jirat di kampung. Kuan jirat. Ketua jirat, ketua perkuburan di kampung. Ketua perkuburan. Siapa tunggu ketua perkuburan tunggu? Lôn keudroe lôn. Kujak bak keuchik, kujak bak tuha peuet. Peubuet di gampông nyang hana gaji. Ketua kubu. Soe ketua kubu? Nah, awai dia. Lôn ketua kubu. Seulama ketua kubu hana gaji. Meunyoe ka na gaji, dia pokok. Bijak, Yudi. Bijak, Yudi. Makanya lôn galak bukan seandai jih lôn dari kampung nyoe. Jih tu sharing-sharing, dah sharing-sharing di kampung sebelah ni. Mungkin kadang mungkin bisa tertarik atau baca di luar, kadang-kadang bisa mengikuti lagi yang buat lah. Ada dulu. Ilôn biasanya kalau lôn di kampung itu setiap Jumat, kalau lôn dari kampung setiap Jumat tetap ada hadir di kuburan. Sini lagi ni, Dek. Sini lagi ni, Dek. Mohon tenang. Oh, yang sakit. Mangga. Dia cok dah ada. Biasanya setiap Jumat sering tak saya tinggalkan, tak saya liburkan di hari Jumat itu tetap saya datang. Selesai sholat Jumat, kemudian zuhur, kemudian kita tetap berangkat ke perkuburan Ternatu. Ternatu. Dari nanti baru dulu. Nah, jadi lôn meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai di gampông, meunyoe na di gampông, dekat awaknyan telepon lôn. Nyoe tang teunak kubu. Ha, meunan. Na aneuk muda padit droe nyan. Nanti meunyoe na awak kubu tu, bloe ie, bloe rukok, bloe ie, bloe makanan, dia kan, ya kan. Ada awak telepon, "Bang." Bang, bang, dulu jadi, "Bang." Ha. Nyoe na ureueng meuninggai, bang, nyang meuninggai nyoe, bang, nyoe pat aku kubu. Lôn kalon ju, meunyoe nyang meuninggai hana seumayang, mak lagoe ju. Tapi nyoe rahsia, oh. Nah, buang dah dia, Bu. Nanti malam nyoe. Habis tu. Kalon kira-kira hana seumayang, cit mak meuseujid hantom ijak, madrasah hantom iteubiet. Nyan mak sagoe nyoe. Bang, mak teungoh na kosong, sagoe jih keu ku. Bèk brat that kok gara nyan. Kita peusaho ma awak-awak, sabe awak nyan. Bèk meurumpok sabe jih. Maka nyang kubu-kubu inoe kan beuteliti dah. Tapi bèk ka peugah, bèk takheun. Nyoe ya kah hana seumayang, berarti nyoe dah kudu. Oh, bèk! Nyoe ya kah bang, bak taku nyoe kudu. Nah, cit, ini satu saja dok. Nyoe hana seumayang. Abak belah nyoe. Nyoe nyang na sigoe-goe meuseujid, hai tanyoe. Nyoe nyang kayém meuseujid, nyang na seumayang, nyoe. Aneuk miet, nah nyoe. Bah kelas tiga aneuk miet. Bèk jra aneuk miet, aneuk miet lagèe cahya. Cuman, biasa jih meunyoe lôn trok bak kubu keunan, lôn kupon kubu. Lôn hana lôn tamong cit lam kubu lah. Gri cit lôn. Lôn tamong awak. Lôn kalau yatim, nyang na di kubu bagah ka tajur. Minum nyang tarék kah na buat lôn. Dan jelas-jelas aju. Kamoe pernah teungoh malam keu kubu. Keu kubu teungoh malam. Pasang lampu. Meukubu. Na nyang pernah watèe keu kubu nyan teutak keureunda. Pup, pup keureunda jih watèe. Ma meunyoe nyan ié, meunyoe malam daku, seulamat, eh. Na nyang pernah ija kapan iteubiet. Ban teulông meuseujid ija kapan, ma meunyoe ija kapan iteubiet, geutalông itarek balik u dalam. Ho tanyoe. Ho tanyoe. Inan seulamat tanyoe, trok u rumoh. Teuka taéh ikheun, keupeue ka tarek ija kapan. Ho tanyoe. Makanya nyoe teukeudi umpama meuninggai teungoh malam, meuninggai malam, usahakan keesokan harinya kita kebumikan, begitu. Bèk paksa that teungoh malam di kubu, kubu malam daku. Sebab kubu leutak tuha kan hanya tinggai. Nah, dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Saya meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah kubu, kubu. Dah. Nabi ketika itu lahir pada hari Senin, 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Bak watèe nyan lahé baginda Nabi tadi. Nah, ya, dalam keadaan tertelungkup, kalau ukeue lam kitab Al-Barzanji, kepala menengadah ke atas, dalam keadaan bersujud. Kalau ukeue lam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, dalam keadaan mengangkat jari telunjuknya ke atas. Ucapan pertama yang keluar, apa? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Doa yang sering kita baca dalam doa iftitah. Ha, lagèe nyan. Dan doa pun ucapan pertama ke lahirnya baginda Nabi ke permukaan dunia. Nah, jadi, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe Nabi tanyoe ka lahé, ya kan, beliau sapeue dalam kehidupan beliau menceritakan lagèe janji lôn tuan bunoe, 2 jam leubeh kureueng ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit beuprihatin lôn lakèe meu'ah beuritan meu'ah ka ibu bapak meu'ah. Ya Allah, ya, ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا